Awe nos tin bishita di 30 y pico studiante di Haagse Hogeschool di Den Haag. E scol aki, Haagse Hogeschool, ta ofrece un minor, pues un curso di Koninkrijksrelaties. Y e studiantenan ta studiando diferente otro, por ehempel, un studia ley, otro studia bestuurskunde, otro studia human resource, nan por tuma e vak aki acerca e minor di Koninkrijksrelaties. 30 plus studiante, pues, di tema aki ta na Aruba, nan a reuni cu diferente instancia y tambe nan a reuni cu gobierno. Colega minister Xiomara Maduro y ami a ricibi nan y nos tin un encuentro cu nan di casi 3 ora, bo bisa, den cual nos a contesta nan preguntanan, nan a trece varios ponencia padilanti, algun bo ta weta cu ta falta di informacion, otro nan ta pregunta un critico, nos a contesta tur. Importante ta pa nos conta historia di Aruba y esey m'a haci tambe. Kico tur ta ta Aruba prome cu pandemia, durante e pandemia y con nos a recupera na forma impresionante aki nan. Berdad, tin algun asunto ainda pendiente, por ehempel, interes, acuerdo cu Hulanda riba interes di 6,9%. Nos kier traha pa yuda e famia cu ainda ta struggle pa yega fin di luna, pa yuda nan tambe, pa por tin un poco mas espacio, pa por espacio financiero, pa por tin mas confortabilidad. Nos kier traha un poco mas pa diversifica nos economia, e retonan cu nos tin tereno di energia y con nos ta atende cu nan. Tur esaki ta cos cu nos a trece padilanti, mas mi cu un grupo di studiante bon informa, tin un cierto sentido pa loke ta trata e tema di relacion di Reino, pero cu kier hopi mas informacion riba Aruba, e exito di Aruba, kico ta e motibo di exito di Aruba, y mi ta aprecia esey. Pa nos, gobierno di Aruba, ta importante pa sigui traha hunto cu Haagse Hogeschool. Nos tin hopi studiante rubiano einan tambe, y pa brinda nos studiantenan tambe mas oportunidad a traves di colaboracion aki. Mi kier gradici colega Xiomara Maduro, cu tabata tambe den e sesion aki, y tambe colega minister plenipotenciario na Den Haag, Adi Thijssen, cu ta tene contacto, mantene contacto, no? Y a haci e biahe aki tambe posibel, cu nos por haci diferente cita pa por duna informacion aki.